La lluvia caía como lágrimas olvidadas sobre las calles empedradas de Girona. Y yo. Francisco. Acababa de salir de mi ático en el Barri Vell, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. El chico estaba allí, acurrucado en un banco del Parc de la Devesa. Su cuerpo delgado envuelto en una sudadera raída que no lo protegía del frío catalán de noviembre. Pero cuando me acerqué, atraído por un instinto que no podía explicar, su rostro se iluminó bajo la luz mortecina de una farola. Era él. O mejor dicho, era Diego renacido. Y en ese instante, el mundo se me vino abajo como las murallas medievales que tanto amaba. No sé cuánto tiempo me quedé allí, paralizado, con el paraguas goteando sobre mis zapatos italianos. Girona. Mi Girona. La ciudad de los judíos escondidos y los ríos Onyar que serpentean como venas azules. Siempre había sido un refugio para mis secretos. Yo era Francisco Ruiz, el millonario que había construido un imperio de viñedos en el Emporda y software para exportaciones en Barcelona. Pero en el fondo, era solo un hombre roto por un amor que había enterrado hace 20 años. Diego. Mi Diego. El chico de ojos negros como las aceitunas de Priorat, que me había enseñado a amar en las sombras de la dictadura posfranquista, cuando ser gay era un pecado que se susurraba en las tabernas de la Rambla. Habíamos sido jóvenes, fieros, besándonos a escondidas en los baños del teatro municipal, planeando una vida juntos lejos de las miradas de las beatas y los falangistas residuales. Pero entonces llegó el cáncer, rápido como un rayo en una tormenta de siroco. Y Diego se fue, llevándose mi alma en un ataúd de pino asturiano. El chico en el banco se removió, murmurando algo en sueños, un papat que me atravesó como una daga. Me acerqué, el corazón en la garganta, y lo sacudí suavemente. Oye, chaval, ¿estás bien? Es tarde. Y esta niebla te va a calar los huesos. Sus ojos se abrieron, grandes y castaños, idénticos a los de Diego. Y por un segundo pensé que era un fantasma. Pero no, era real. De carne y hueso, con pecas en la nariz y un piercing en la oreja que gritaba rebeldía juvenil. Déjame en paz, cabrón, masculló con acento gerundense puro, sentándose de golpe y abrazándose las rodillas. Tenía 18 años. Lo supe por el carnet que asomaba de su bolsillo cuando se movió. Santiago López. Nacido en Girona. 2007. López. El apellido de soltera de la madre de Diego. Mi mente giró como las ruedas de un carro en la feria de San Narcís. ¿Santiago? ¿Eres el hijo de Diego López? Pregunté. Mi voz un hilo tembloroso. Él me miró como si yo fuera el diablo en persona. Sus ojos entrecerrados bajo la capucha empapada. ¿Quién coño eres tú para saber eso? ¿Y qué más da? Mi padre está muerto. Y yo estoy jodido. La rabia en su voz era un eco de la de Diego cuando discutíamos por tonterías. Como si el río Ter se desbordara en su pecho. Me senté a su lado, ignorando el barro que salpicaba mis pantalones de lana. Y le conté lo que no había dicho en 20 años, que yo era el amante de su padre. Que lo había amado con una pasión que quemaba como el sol de la Costa Brava. Que cuando Diego murió, yo prometí cuidarlo en secreto. Pero el miedo me paralizó. La familia de Diego. Esos catalanes devotos de la iglesia del Pi. Me odiaban, me llamaban el degenerado en los funerales. Y yo, cobarde, me escondí en mi dinero. En mis viñedos, dejando que el niño creciera solo con una madre viuda que luchaba en las fábricas textiles de Salt. Santiago me escupió al lado de los pies. Mentira.
Mi madre me dijo que mi padre no tenía nadie. Que era un santo solitario. Tú. Tú eres uno de esos ricachones que se follan a los pobres y luego los tiran como basura. Vete a la mierda. Se levantó tambaleante. Pero yo lo sujeté por el brazo, sintiendo la delgadez de su piel bajo la tela húmeda. Escúchame. Por favor. Sé que eres gay. Lo vi en cómo te acurrucabas. En esa mirada que tienes. La misma que tenía él. Yo también lo soy. Y esta ciudad nos come vivos si no tenemos a alguien. Era verdad, Girona. Con su encanto medieval y sus procesiones de torres góticas. Era un nido de hipocresía. Donde los jóvenes como nosotros bailábamos flamenco en las discos de la Plaza de la Independencia. Pero al día siguiente volvíamos a los armarios familiares. Esa noche. Lo llevé a mi ático en el carrer dels Ciutadans. Un palacio renacentista reconvertido con vistas al río y a la catedral que se erguía como un dedo acusador al cielo. Le di ropa seca, una de mis camisas que le quedaba como un vestido. Un plato de pa amato maquet con jamón de Teruel. Y una copa de cava que rechazó con un gesto. No necesito tu caridad, Francisco. Solo dime por qué me buscaste. ¿Es por lástima? ¿O por qué te excita ver a un chaval roto como yo? Sus palabras eran puñales. Pero en sus ojos había una vulnerabilidad que me deshizo. Me contó su historia entre sorbos de agua, a los 16. Su madre murió de un infarto en la fábrica, dejándolo con una tía abuela en las afueras de Girona. Una mujer que rezaba rosarios y lo llamaba perverso cuando lo pilló besando a un chico en el puente de Pedret. Huyó hace una semana. Durmiendo en bancos. Robando pan en las panaderías de la Rambla de la Llibertat. Soñando con Barcelona o Madrid. Donde los gays marchan con banderas arcoíris sin miedo. Yo lo escuchaba. Y cada palabra era un reproche a mi propia cobardía. Santiago. Quédate conmigo. No como caridad. Sino como familia. Te debo eso a Diego. El río. Amargo como el vino Priorat. Familia. Dice. Tú no sabes lo que es eso. Mi padre me hablaba de un hombre en sus cartas. Uno que lo abandonó cuando más lo necesitaba. ¿Eras tú? El silencio se espesó como la niebla del Ebro. Y negué con la cabeza. Mintiendo por primera vez. Sí. Lo había abandonado, cuando Diego me pidió que lo ayudara a criar al niño. Yo huí a América. Construyendo mi fortuna en Silicon Valley. Convencido de que el amor era un lujo que no podía permitirme. Volví rico. Pero vacío. Y ahora este chico. Este eco de mi pasado. Me confrontaba con mi traición. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones. Como las fiestas de la Patum en Berga. Caóticas y llenas de fuego. Lo instalé en la habitación de invitados. Con vistas a los jardines colgantes. Y le compré ropa en las boutiques de la calle Portal de la Barca, jeans ajustados que realzaban su figura esbelta. Camisas de lino que le daban un aire de artista bohemio. Por las mañanas. Caminábamos por el Cal Jueu. El barrio judío donde Diego y yo nos escondíamos. Y le contaba historias de tapas en el mesón del Cid. De cómo el flamenco nos unía en la noche. Santiago se ablandaba poco a poco, reía con mis chistes tontos sobre los turistas ingleses en la muralla. Y una noche. Bajo las estrellas sobre el río. Me tomó la mano. Eres como un padre que nunca tuve. Pero. No sé. Francisco. Hay algo más. Me miras como si quisieras devorarme. Ese algo más creció como la hiedra en las paredes de San Feliu. Era romántico. Prohibido. Un lazo que nos ataba más allá de la sangre compartida, no de sangre.
Pero de almas. Besos robados en la cocina mientras preparábamos fideuá. Sus labios suaves como las uvas de mis viñedos. Mi mano en su cintura marcada por el hambre de la calle. Esto está mal, murmuraba él. Pero se pegaba a mí como si yo fuera su salvavidas en el mar Mediterráneo. Yo lo sabía, era un eco incestuoso de Diego. Una forma retorcida de redimirme. Pero en Girona, donde el amor se vive con pasión castiza, no podía parar. Le mostré la ciudad de noche. En un caleche por el paseo de la muralla. Besándonos hasta que el cochero carraspeó avergonzado. Pero los secretos pesaban. No le había dicho que yo fui el que convenció a Diego de no contarle a la familia sobre nosotros. Que mi miedo al escándalo me hizo firmar un acuerdo de silencio antes de su muerte. Una tarde. Mientras él dormía la siesta, costumbre andaluza que le enseñé. Encontré su mochila abierta. Dentro. Cartas amarillentas de Diego. Garabateadas en papel de estraza, Francisco. Mi amor. Cuida de Santi si me voy. Él es lo único puro en este mundo de rosas espinosas. Y debajo. Una nota de la tía abuela, ese chico es una vergüenza. Lo eché por maricón. Como a su padre. Lágrimas me nublaron la vista. Y en un arrebato. Quemé las cartas en la chimenea de mármol. Pensando que así lo protegería de más dolor. Error fatal. Santiago despertó con el olor a humo. Y sus ojos se clavaron en mí como flechas de los arcieros medievales en la festa major. ¿Qué has hecho? ¿Francisco? Esas eran las únicas palabras de mi padre. Gritó. Su voz rompiendo el silencio del ático como un cristal de la vidriera de la catedral. Yo balbuceé excusas, lo hice por ti. Para que no sufrieras más. Pero él ya corría escaleras abajo. Hacia la noche gironesa que lo engullía como el río en crecida. Salí tras él. El corazón latiéndome en las sienes. Gritando su nombre por las callejuelas del barrio Gothic. Donde las sombras de los faroles de hierro forjado jugaban a escondernos. Lo encontré en el puente de Isabel II. Apoyado en la barandilla. Sollozando con la cabeza gacha. El viento del norte azotando su cabello como olas en la Costa Brava. Perdóname. Santi. Fui un cobarde entonces. Y lo soy ahora. Pero te amo. No como a un hijo. Sino como a un hombre que me hace sentir vivo de nuevo. Las palabras salieron solas. Crudas como el chorizo al vino en una casola. Él se volvió. Lágrimas surcando sus mejillas pálidas. Y por un momento pensé que me golpearía. En cambio, me besó con furia. Un beso salado de mar y rabia. Sus manos enredándose en mi cabello grisáceo. Eres un mentiroso. Francisco Ruiz. Pero Dios. ¿Cómo te necesito? Esta ciudad me ahoga. Mi familia me odia. ¿Y tú? Tú eres lo único que me queda. Nos amamos allí. En el puente. Con el Onyar murmurando debajo como un cómplice. Sus cuerpos entrelazados en una danza prohibida que olía a jazmín y a pecado catalán. Era romántico. Visceral. Como las novelas de Vázquez Montalbán que Diego me leía en voz alta. Pero cargado de una oscuridad que nos consumía. Los meses siguientes fueron un idilio teñido de espinas. Le conseguí un trabajo en mi empresa. En el departamento de marketing digital. Donde diseñaba campañas para exportar cava a Europa. Su creatividad brotando como fuentes en la plaza del Vi. Por las noches. Cenábamos en el Sellé de Can Roca, no el de los hermanos. Sino un rincón humilde en el casco antiguo. Compartiendo gambas al ajillo y confidencias. Él me hablaba de sus sueños, ser pintor.
Capturar la luz de Girona en lienzos que hablaran de amor queer en un país que aún lamía las heridas de la ley de memoria democrática. Yo le contaba de mi juventud. De las manifestaciones en la Diagonal de Barcelona contra el SIDA. Cuando el amor gay era una sentencia de muerte lenta. Pero los secretos carcomían nuestra felicidad como la humedad en las piedras de Sant Pere de Galligans. Una noche de tormenta. Con truenos retumbando como cañones en la batalla del Ebro. Santiago encontró mi diario viejo. Escondido en el cajón de la mesita. Lo había escrito en los 80. Páginas llenas de tinta azul sobre mi pánico. Diego me pide que sea padre de Santi. ¿Pero cómo? Mi familia en Sevilla me desheredaría. Los socios en Madrid me crucificarían. Huiré. Por nuestro bien. Él lo leyó en voz alta. Su voz quebrándose en cada sílaba. Y el entendimiento lo golpeó como un rayo. Tú lo abandonaste. Le dijiste que no a mi padre. Y él murió solo. Pensando que no valía la pena pelear por nosotros. La habitación se llenó de gritos. Platos volando como en una zarzuela trágica. Y él me empujó contra la pared. Sus puños cerrados pero sin golpear. Eres un traidor. Francisco. Me usaste para expiar tu culpa. Follándome como si yo fuera él. Vete al infierno. Huyó de nuevo. Esta vez a las profundidades de Girona. A los bares de la calle Bonastruc de Porta. Donde los marginados se reúnen a beber absenta y a llorar amores perdidos. Yo lo busqué durante días. Sobornando camareros en la fonda del Cal. Interrogando a los hippies en el mercado de la Plaza de las Hierbas. Encontré pistas, un amigo suyo. Un chico con dreadlocks llamado Mark. Me dijo que Santiago planeaba tirarse al río. Harto de la hipocresía de esta tierra que celebra el Corpus con flores pero escupe a los que aman diferente. El pánico me invadió como la gota fría que azota el levante. Corrí al puente de la Merced. Donde el Ter rugía enfurecido. Y allí estaba él. De pie en el borde. El viento revolviéndole la ropa como un sudario. Santi. No. Por Dios. Por Diego. Baja de ahí. Me lancé hacia él. Resbalando en el musgo húmedo. Y lo abracé por la cintura. Tirando de él hacia atrás. Caímos los dos al suelo. Un enredo de brazos y piernas. Sollozos mezclándose con la lluvia torrencial. Te odio. Francisco. Odio que me hayas hecho amarte sabiendo esto. Pero sus brazos me rodearon el cuello. Y nos besamos bajo el diluvio. Un beso de absolución y desesperación. Como los amantes en las baladas de Lorca. Lo siento tanto. Mi vida. Fui un idiota. Un maricón cobarde en un mundo que nos obliga a escondernos. Pero ahora. Déjame redimirme. Quédate. Y hagamos de esto algo nuestro. No una sombra del pasado. Él dudó. Sus ojos buscando en los míos la verdad que tanto tiempo había ocultado. Pero el destino. Ese cabrón con acento andaluz. Intervino. Mi sobrino. Un empresario de Barcelona con conexiones en la policía local. Había oído rumores. Llamó esa misma noche, tío. ¿Qué coño haces con ese chaval? La familia López te busca por secuestro. Dicen que lo estás corrompiendo. Que eres un pederasta. La palabra me heló la sangre, en Girona. Los chismes vuelan como gaviotas sobre el puerto. Y pronto. La tía abuela de Santiago. Esa bruja de Rosario. Denunció todo ante el Mossos d'Esquadra. Acusaciones de abuso. De manipulación. De un viejo rico seduciendo a un huérfano vulnerable. Los periódicos locales. El Punt Avui.
Publicaron titulares sensacionalistas: millonario gerundense envuelto en escándalo gay, amor o abuso. Santiago lo leyó en mi iPad. Su rostro palideciendo como la luna sobre la serra de Les Gavarres. Esto es mi culpa. Te arruinaré la vida. Como tú arruinaste la de mi padre. Intentó irse de nuevo. Pero yo lo detuve. Arrodillándome en el suelo de mármol como un penitente en la procesión del Santíssim. No. Santi. Lucharemos juntos. Contrataremos abogados. Contaremos nuestra verdad. Este país ha cambiado, tenemos derechos. Pride en la Rambla de Girona. Leyes contra la discriminación. No huiré más. Pero el conflicto se agudizó. La familia López irrumpió en mi ático una mañana de domingo. Liderados por la tía abuela. Un ejército de parientes con crucifijos y miradas de inquisidores. Devuélvenos al chico. Es nuestra sangre. No tu juguete sodomita. Gritaron. Y Santiago. A mi lado. Temblaba pero alzaba la voz: él es mi familia ahora. Vosotros me echasteis por ser quien soy. Fue un caos, platos rotos. Insultos en catalán y castellano. La policía llamada por vecinos escandalizados. En el forcejeo. La tía abuela abofeteó a Santiago, dejando una marca roja en su mejilla. Y yo. En un arrebato de furia protectora. La empujé. No lo toques. Vieja hipócrita. Tu hermano era gay. ¿Y lo sabes? El secreto salió a la luz como un volcán en erupción. Diego no era el santo que pintaban. Había sido amante de hombres antes que yo. Y la familia lo sabía. Cubriéndolo con mentiras piadosas. La tía abuela se derrumbó. Confesando entre sollozos, lo enterramos vivo en el armario. Y ahora tú desentierras el cadáver. Fue el momento de quiebre. Un clímax de revelaciones que nos dejó a todos exhaustos. Como después de una novillada en las fiestas de la Merced. En los días que siguieron, Girona se convirtió en un circo de juicios y murmuraciones. Los mozos nos interrogaron en la comisaría del Carrer de la Ciencia. Con luces fluorescentes que nos dejaban ojerosos como fantasmas de la guerra civil. Santiago testificó con voz firme. Contando su huida. Nuestro encuentro. El amor que nació de las cenizas del pasado. No es abuso, es salvación. Francisco me dio lo que vosotros nunca pudisteis, aceptación. Yo. Por mi parte. Mostré correos antiguos de Diego. Pruebas de nuestro amor. Y contraté al mejor abogado de Barcelona. Un cuir orgulloso que luchó como un toro en la plaza de las ventas. La prensa se cebó, debates en TV3 sobre el amor intergeneracional en la Cataluña moderna. Columnas en La Vanguardia cuestionando si el dinero corrompía el deseo. Fue controvertido. Nauseabundo, leí amenazas en foros anónimos, que se pudran en el infierno. Como Franco quería. Y una noche. Pintaron mi portal con maricón asesino en aerosol rojo. Santiago se quebró bajo la presión. No puedo más. Francisco. Esta ciudad nos mastica y escupe. Vámonos a Madrid. O a Valencia. Donde el mar no juzga. Pero yo me negué, Girona era mi raíz. El lugar donde Diego y yo habíamos soñado. Y huir de nuevo sería traicionar esa promesa. Discutimos como amantes en una ópera de Verdi. Voces altas en el balcón del ático. Con la silueta de la catedral como testigo mudo. «Eres egoísta», gritó él. «Quieres redimirte a mi costa. Colgarte la medalla de mártir gay». Y tenía razón, mi orgullo catalán. Esa terquedad de payés. Me cegaba. En un arranque. Le dije: si tanto te molesta. Ve.
Pero sin mí. Sin el dinero que te ata. Fue la traición final. Palabras venenosas como el bocado de una serpiente en el jardín de los infantes. Él se fue esa madrugada. Dejando una nota en la mesa del desayuno: te amé. Pero el amor no basta cuando hay mentiras. Adiós. Padre que nunca fuiste. El papel tembló en mi mano. Y corrí a la estación de tren. El AVE a Barcelona rugiendo como un dragón. Lo alcancé en el andén. Entre maletas de viajeros apresurados. Y lo arrastré a un rincón oscuro. No te vayas. Por Dios. Fui un idiota. Un cabrón andaluz con complejo de rico. Pero sin ti. Soy nada. Déjame demostrarte que puedo cambiar. Lágrimas rodaban por su rostro. ¿Y el mío? Dos hombres rotos en una estación que olía a café y despedidas. Pruébalo. Francisco. Renuncia a todo: la empresa, la casa, la fachada. Vivamos de verdad. Como Diego hubiera querido, humildes. Libres. El clímax llegó en el juicio. En la audiencia provincial de Girona. Un edificio neoclásico que parecía juzgarnos desde sus columnas dóricas. La tía abuela testificó. Su voz trémula: lo corrompí yo. Con mi odio. Pero él es familia. Fue su redención. Un acto de humanidad que sorprendió a todos. El juez. Un hombre de bigote canoso y ojos sabios. Desestimó las cargos: aquí no hay crimen. Solo amor en un mundo que aún aprende a aceptarlo. Salimos del tribunal bajo un sol radiante. Aplausos de activistas del AMDA, la asociación LGTB local. Y por primera vez, sentí que Girona nos abrazaba. No nos ahogaba. Vendí la empresa. Doné parte del dinero a refugios para jóvenes queer en Cataluña. Y nos mudamos a una casita en las afueras. Cerca de las ruinas de Empúries. Donde el mar susurra secretos griegos. Santiago pintó su primer lienzo: nosotros dos en el puente. Entrelazados bajo la lluvia. Titulado Renacimiento en el Ter. No fue fácil, las cicatrices de las mentiras tardaron en sanar. Y hubo noches en que él lloraba por Diego. Y yo por mis culpas. Pero el amor creció. Profundo como las bodegas de cava en San Sadurní. Romántico como un bolero en la feria de abril. Humano en su imperfección. Hoy. 2 años después. Caminamos por el Parc de la Devesa. Mano a mano. Sin miedos. Girona nos vio nacer de nuevo. Y en sus bancos, ese donde todo empezó, nos besamos sin pudor. Porque al final, el amor no es un secreto guardado en viñedos ni un escándalo en titulares, es un acto de coraje. Un puente sobre ríos turbulentos. Un eco de perdón en las calles empedradas de nuestra querida España.